nyabik, Yang. Ma, caliak. Sanjo rumpuik ado lah. Iyo, ari lah nak malam lah. Baok caliak ka ujuang lah. Baok caliak ka dulu, nak. Caliak dulu. Ba. Ini rumpuik patang lah, lai sudah lah, dah kawan tu bayar lah. Kok yo den tanang salah. Lah. Hah? Harang. Rumput berondok apa tapi ya. Dia nak mati kambiang ah. Ya, benar. Bah. Berondok bacang lah. Ya Allah. Oi. Ha. Acik ang tadi ya? Berondok rumput nah. Serius ang, ah? Serius. Malu dah, ampai barasiah empak tu nah. Iyo, patang rondok di urang ah. Wah, seru ni, Bang. Iyalah. Kek bana kecek urang ni, kan. Iyo, rumput rondok. Mati kambiang satu. Cik. Ya. Rumput ko barondok. Tahu? Cik urang lalu tadi tu, barondok sini. Simpan ni. Jak tu. Ya, ari sanjo, Pak. Jan ka mangkang, ari sanjo bawa makan kambiang awak, dah, ma lah jadi ni, lah. Ba caro lai, Ang? Ba lai. Laban sae rumput tadi lah. Iyolah, ang laban lah. Ini ada manyabiknyo. Panik, hai. Ba lai. Ni rondok mati kambiang urang ni. Iyo, cin urang badang ni. Awak rugi. Nah, amuah yo tu. Tu capek nan sanjo tu, ciek tingga ka ruang lua. Di kalabar rumput, Yang. Iyo. Wih, sisuk ka ruang lah. Iyo, ah. Kan dah manyabik rumput awak dah. Iyo. Ah. Capek di sini, dai. Nampak, Mak. Idak, idak. Iyo, ada yang tadi. Lumayan pek kami. Iyo, kayaknya. Awak lah manyabik-nyabik lah dah. Wah, tujuan tu angah, bawa dah angah. Capek bana lah. Pulang.